Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga yang jawab salam saya doakan insya Allah bahagia dunia akhirat. Semoga yang jawab salam saya doakan naik haji 2026. Karenanya aja tamarukka ko mabbere sellekka. Saya ulangi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan fi ayatin ukhra, innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Hadirin, Bapak Pemangku Adat, Bapak Pemangku Syarat, Bapak malebbiku, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adinda calon mempelai yang tentu kami doakan insya Allah akad nikahnya besok dilancarkan oleh Allah. Amin. Meje nambah dodo aminna. Kita doakan semoga insya Allah akad nikahnya besok dilancarkan. Dan insya Allah keluarganya sakinah mawaddah warahmah. Semangatna ko to macceramah ko makko. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, di dalam Al-Quran, surah Ar-Rahman itu dikenal dengan Urusul Quran, pengantin Al-Quran. Kata Rasulullah, setiap sesuatu ada pengantinnya. Dan pengantin Al-Quran itu adalah Ar-Rahman. Saya yakin ibu-ibu majelis taklim tuli nabaca Ar-Rahman, betul? Kada bani betul para magatti selesai ceramah. 31 kali diulang, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nikmat Tuhan yang manakah engkau dustakan? Karena itu, kenapa Ar-Rahman dikatakan pengantin Al-Quran? Karena di dalam surah Ar-Rahman itu banyak ayat yang menunjukkan tentang kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka adinda calon mempelai, sifat pemurah dalam rumah tangga itu penting. Seorang laki-laki yang tidak punya sifat pemurah terhadap istrinya, de napaja napeddiri, nanoko. Saya dapat Wendy dari seseorang yang saya juga tidak tahu. Napa biasa to te curhat ko iya, biasa to nyoro curhatna iya matoro masalahku. Tapi de tomi pada, de tomi upoi makkada pada-pada lasai. Ya, karena ya itu tidak bagus. Pak Ustaz, saya seorang istri, punya suami tapi kayaknya janda saya. Bayangkan, punya suami tapi rasa janda. Kenapa? Karena suami ada pekerjaan, tidak pernah beri uang pada istrinya. Istrinya punya anak kecil, justru istrinya disuruh juga bekerja. Lalu yang terjadi apa? Sering memukul istrinya, sering memarahi istrinya, bahkan seorang suami tadi tidak pernah memuliakan mertuanya. Pertanyaan saya, Pak Ustaz, aga nupigau? Karena nanti kumo ya pusing kau pikiri dia tuh. Tetapi apa jawaban saya? Sabar, syukur, ikhlas. Lalu dia jawab lagi, sabar kan ada batasnya. Lalu saya jawab, ketika seorang manusia membatasi sabarnya, maka sampai di situ sabarnya, selanjutnya tidak sabar lagi. Maka karena itu sabar tidak bisa dibatasi. Ingat Bapak Ibu, ketika ada kejadian dalam kehidupan, termasuk dalam kehidupan rumah tangga, lalu peristiwa itu mengharuskan kita sabar, ingat, begitu cara Allah ingin membersamai kita. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Majeppu Puang Allah Ta'ala sibawa to sabbara. Maka adinda, engka to matu nengka sewettu, maloppo-loppo saddanna benne, manopo maga tuli mannenna, ammekkoki sabar. Umar bin Khattab, Ibu kenal Umar bin Khattab? Kenal di mana? Sejarah tahu Umar bin Khattab. Ye Umar, yekko laleng namo setangnge lari to. Onro segge'na Umar. Ketika akan hijrah, besok saya mau hijrah ke Madinah. Narekko engka maelo tekkaka, tekka memeng ri munrinna bulue, onro segge'na Umar ibnu Khattab. Tapi ada seorang sahabat ingin melaporkan istrinya, nasaba tuli nopo ko benena, "Iyo, ulapor ko matu ko punggawa." Akhirnya dia berangkat untuk melaporkan istrinya ke Umar karena selalu dimarahi. Tapi nappe mangolo ri bolana Pangulutta Umar, ternyata naruntu Pangulutta Umar mattengnga tuli nopo ko benena. Oh, Ibu, saya mau tanya, pilih orang tua atau suami? Aja ya, sepilih lah. Pilih orang tua atau suami? Saya sudah bilang tidak bisa dipilih. Ya. Lalu kenapa bertanya, Pak Ustaz? Karena banyaknya temuan. Saya dapat orang, Bapak Ibu, 10 tahun. Indokna carita. Macawe mana bolana anakku tege. Bahkan sebenarnya, esso-esso pakkada lalo kero bolaku. De nengka naleppa. Malasaka, de nengka naitaka. Magai, benena maccangi mewaka siruntu anakku. Apakah ada kebahagiaan, Bapak Ibu? Malemma mari mopo na bennena sikoruntu matoakku namo kabai mappakkotoro. Wah, dalle mutu. Dalam hidup ini, Bapak Ibu, namo maga jana tawe appedeceng. Prinsip hidup appedeceng. Itulah sebabnya ikhlas bekerja. Ya, saya sepakat dengan tagline PT Darmawan, membimbing dengan tulus, melayani dengan hati yang ikhlas. Kenapa? Saya yang merasakan. Kalau saya angkatkan kopernya ibu yang lagi berangkat umroh, mungkin ada jamaah yang walaupun berterima kasih pun tidak. Terima kasih Pak Ustaz, takarakan koper. Terima kasih. Mungkin dia tidak berterima kasih. Dan saya tidak masalah, karena saya yakin membantu dia, nulle anakku engka ko sikolaewe, nulle buangi, tapi de'na marigaga barakka'na onna ibantu. Jangan berharap ungkapan terima kasih pembalasan terhadap orang, tetapi Allah selalu punya cara lain membalas kebaikan-kebaikan itu, tetapi harus berasal dari hati yang ikhlas untuk melayani. Demikian pula menjadi suami. Menjadi suami tidak ikhlas, enaja. Oh, Ibu, saya manasik haji keliling kecamatan di Kabupaten Wajo, termasuk manasik haji plus. Rata-rata yang naik haji adalah perempuan. Tadi saya tanya, suami sudah berangkat belum? Suami sudah berangkat belum? Suami sudah berangkat belum? Sudah belum. Mana jadi yo kelaketa? Wettunna mendaftar, Siti bawa itu mendaftar, mau pakai tidak daftar. Maaf ya, nantinya laketa. Nasaba suro sa idina yolo bapak mau dia. Tapi akan nasa laketa, nasa idina yolo mak. Rata-rata idi buranewe, siko moti na nokota beneta idaftar kalau Makkah. Betul apa tidak? Siko moti na parenta ta ganda kalau basae, antara kalau sikolae, alingka pakue, siko mua tuli na parenta ta, aro ibenre ko haji tu. Laki-laki siapa yang seperti ini kecuali laki-laki dari tanah Bugis? Kita bocule nore. Aro. Nah, dia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua, Adinda, menjadilah pribadi yang ikhlas di setiap keadaan. Yang ketiga, engka pesenna tomatoatta, dua mi kuala sappo. Unganna panasae we belona kalukue. Apa maknanya itu? Unganna panasae we itu lempu. Coba lihat, unganna panasae itu malempu. Belona kalukue pacci. Apa artinya? Dua modal dasar rumah tangga, yaitu kejujuran dan kebersihan hati. Adinda, menjadilah orang yang jujur. Kita di Indonesia, Bapak Ibu, sesungguhnya bukan kekurangan orang pintar, tetapi terkadang kita kekurangan orang yang jujur. Matanre jabatan, na de'na to malempu, de'na to malebbi. Maega waramparang, na iyega pabbellekki, tettekki matunu. Itulah pentingnya kejujuran. Maka adinda setelah menikah, jujurlah terhadap istri. Jangan pernah bohong. Walaupun sudah jujur, terkadang kita dikatakan bohong. Weh, boleh pegang ki. Boleh ka maccarama sida? Asal saya melapor tadi. Magi boleh muterlambat lesu. Mabbantu bang oto, mabbelle motu. Awe, de' na mata. Apakah saya harus jelaskan dengan mulut berbusa-busa? Iko de' mateppe' ke jokko na boleh makkutana koro. Tidak perlu. Tidak ada yang mampu membolak-balikkan hati manusia kecuali Allah. Ya Allah, saya sudah jujur. Ya Allah, saya sudah terus terang dan apa yang saya katakan adalah benar. Karena itu aku serahkan padamu, ya Allah. Pura selesai masalah. Puang Allah Ta'ala wa matu malengi aceningeng ati ri atinna, tongeng-tongeng dikasih lah. Batena ro pole mappallau, mappadikesso nasaba unoko si, alena matotu matu melo adab. Coba lihat, ada hadis Nabi. Malaikat takjub ketika Allah menciptakan gunung karena dia menjadi paku bumi. Tetapi apa kata Allah, malaikat, masih adakah yang lebih hebat daripada gunung ini? Masih ada. Apa itu? Besi. Karena besi mampu menghancurkan gunung. Apa masih ada yang lebih hebat daripada besi? Ada. Api. Karena besi bisa hancur dengan api. Apa masih ada hebat dari api? Ada. Apa itu? Air. Karena api bisa dipadamkan dengan air. Apa masih ada hebat dari air? Ada. Angin. Coba angin datang, air ditumpahkan, tsunami datang. Suami naik, tsunami naik. Itu yang salah satu. Ya, kalau tsunami naik kan bahaya, tapi kalau suami naik, ya. Kok bahaya mato? Ada bahaya. Oh, bahagia. Ah, cocok tuh jawabannya Bapak. Suami naik bahagia katanya. Lalu, adakah yang lebih hebat daripada angin? Ada. Ketika seseorang memberi dengan tangannya, tangan kanannya, lalu tangan kirinya tidak tahu. Tapi bukan berarti kalau sedekah lalu menyembunyikan tangan kiri, kayak dengan suku jari, namun tidak. Artinya apa? Keikhlasan. Karena itu, adinda, awalilah rumah tangga dengan penuh keikhlasan. Aman ya itu. Yeko ikhlas si tauwe, ikhlas si, saya mau tanya ibu, ibu ikhlas ki tarima lakketa makkokkoe? Ikhlas. Bapak-bapak ikhlas terima istri? Ini nama dodong. Ya, kalau suami dan istri sudah ikhlas, aman ya itu. Apapun persoalan. Ingat, rumah tangga itu perjuangan. Contoh kecil, contoh. Saya kan diundang di sini ceramah habis Isya. Jadi karena manasik dari jam 6 pagi tadi, senam, lalu sampai jam 5 sore manasiknya, jam 5 saya ke pengantin di Atapange, itu sampai azan di rumah tiba, lalu saya salat Isya di Masjid An-Nur Darmawan. Pulang dari masjid, saya bergegas. Kata istri, "Jokkaki jolo mellingengi anakta sanggara." Wah, wah, wah. Loka lo macceramah di. Makkajo motu tau cinampe, pasa pura Isya nappa tu manre tai maga, oh, cukup aja nasaba. Maka telepon ni pale Pak Guru Sanggara. Telepon. Akhirnya, enak bucu ni. Mamoto, makanya dia mamoto, mamoto bucu ni. Lettu ni wale, magatti lesu. Lettu ka, ternyata betul antri mopi tai maga. Tentu perasaan nabi ini. Enreki manre poto aja sana wanre ya. Pajjori lo jamaah ewe monro ya wanre. Artinya apa, Bapak Ibu? Yekko wedding pasi cocok. Aja tappa macet wisseng halo kalau maccarama. Magi sih? Tidak perlu. Yang penting wedding. Weh, silalota tu lettu nasuroki, tidak perlu. Kenapa? Apalakku tosi ya, rojo kembali. Nanre anak-anak, nama makin alhamdulillah. Dalam rumah tangga jangan pernah mengeluh, tetapi tapego, wedding yang tapego dengan penuh keikhlasan. Hidup ini, Bapak Ibu, ada batas. Coba hidup, mungkin umur saya hari ini 41 tahun. Tapi boleh jadi saya merasa mungkin 45 sudah meninggal, 50 tahun meninggal, dan berbahagialah Dinda, menjadilah nanti suami yang mampu membebaskan diri dan istri, manyameng ko degaga inreng. Tetapi bahaya tuh, saya tekan itu. Mabiccu bolae, loka mabbola baru. Kalau mala di bank, wajib mala di bank. Siapa mati, dia itu mati rumah tamu. Biarkanlah hidup sederhana, yang penting degaga inreng memmatinroe, daripada matingkangi bolewe, tolona matinro, tapi tanggal baru, yes, yo, pecah matinro mata. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ada satu prinsip, aggayaki sesuai kemampuan. Aja lalo taggaya sesuai kemampuanna bali bolae, najinnamani inreng. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Namo tu cicci biccumi tapake lo bottingnge. Na iye keneta bolata mattingka tauwe, otota makanja, galutta maluas, sarawaletta engka, gajinna lakketta matarre, mo cicci biccu tapake makkeda tauwe. Tongengngi biccu sederhana orangnya, mega tu ko bolana catomi appake. Tapi coba gare, namo gangka sikku botto boroncongnge tapake. Tapi naita bolata to cakkewo samanna lo maruttu addengenna, na mesti to sibici tauwe makkeda niga ngare tu ulawan inreng. Betul apa tidak? Apa engka toje ro gangka sikku bottona sisenna siolong apo to engkai nonroi minreng. Nai wenni apo mane isingai makkeda degaga duiku, na terancam lawammu. Jadi hidup itu sederhana. Ingat bahwa Ka'bah yang warnanya hitam, tetapi coba lihat bahwa dia dirindukan walau dia sederhana. Kenapa? Karena ada nilai spiritual di dalamnya. Yang kedua adalah pacci itu kebersihan. Maka adinda paccingi atitta, paccingi atitta. Namuni ro mega risseng, ye sisseng, bahkan engka ye sipoji pakkadang, maka akad nikah hari ini dihapus itu bersihkan. Apa engka to tu to purani botting, ye moboro newe sipoji tu inengngerang. Hilangkan itu, ingat ada prinsip. Menikahi orang yang dicintai itu kemungkinan. Tetapi mencintai orang yang dinikahi, maka itu adalah kewajiban. Maka kemarin saya membaca berita bahwa ada orang yang dilamar 15 tahun, tetapi laingngi lewat siala. Tetapi dalam hidup saya berkeyakinan, tennia metto totona ro tauwe. Tennia totona. Yekko totona tauwe engka laleng nassabari najaji. Tapi ko tennia totona tauwe, engka to laleng nassabari najaji. Itulah takdir. Ini baru bawa salana. Magi mana metta ladde mucianri anakna tauwe ko de gaga cinna murukku bene. Maka itu di dalam Islam, pacaran tidak ada. Yang ada adalah ta'aruf. Ta'aruf itu waktunya 3 bulan. Engkana gajimu, engkana lono mabbene, engka jokka musappa. Oh, engkana kue he, monrinna misalnya kantor Golkar, contoh, contoh ya. Oh, pole na tanga, pole na. Misalnya tomatoa, oh, pabbiru jama mua. Mera siruntu indona, weh, malebbi ta mabbicara indona, de napoji macce pada bali bola, ya, dia mau teppusi bali bolamu. Ya. Terus bagaimana? Passempajang anakna. Lalu bagaimana? Oke. Sekedar melihat, mengenal, selesai itu lamar, selesai. Itu pentingnya. Maka ibu-ibu menjaga putrinya. Ya, kon kalau canri kona aja mutarima, kecuali yang benar-benar. Coba bayangkan, nappi semester 1, sipoji ni. Nah, iya pun kalau botting ko selesai sarjana, patatto ko tu makkuliah tai. Oh, ma, ikana pulsa cappu tu telepon ko tu. Aduh. Egana ro wettu dua, apalagi narekko tinajokka toni ri pantai sipadua. Aga naseng Nabitta, "La yakhluwanna rajulun ma'a imra'atin illa kana tsalisuhuma asy-syaitan." Tidaklah berduaan antara laki-laki dan perempuan kecuali yang ketiganya itu adalah syaitan. Tapi adinda setelah menikah, muti beneta, oh, gimana beneta? Kamu gitu. Orang Pangkep. Ya, tapi saya melihat tadi sarjana terapan pelayaran, cocok tuh monro Pangkep ya. Iya kan, Pangkep kan laut. Ya, kalau di sini kan salo. Ya, wah, cuma istilahnya Pantai Paduppa. Di mana pantainya? Ya, Salo Paduppa, tetapi menjadi sebuah istilah supaya lebih keren. Wah, keren toh. Mungkin lebih kalau pantai, katanya monro pantai kue. Ya. Oh, Wirsal. Oh, inilah zamannya sekarang. Semua serba disingkat. Wirsal, Wirisalo. Pantas namanya Ince. Ternyata singkatan dari Indo Cenning. Semua serba disingkat. Aro. Nah, Bapak Ibu sekalian, jangan terlalu lama ceramah. Pokoknya saja yang disampaikan. Saya ingin singgung ada lawasoja aga senero tebbu ya. Engka tuda-tuda ka wita tebbu, engka pasenna tomatoatta. Anak, rumah tangga tennapodo pappada kalukue, na aja muappada tebbue. Ya, apa maknanya? Pappada kalukue, coba lihat kalukue. Mappamula malolona, lao tengngana gangka macuana. Aro. Multifungsi, na de'gaga manaha seddi, de'gaga manfaatna. Mappamula maloloi, manyameng ianre, maka ada es batok kelapa. Lo tengngawi, manyameng iassantangi, malunra maneng ianrewe. Macuai, manyamengngi iboka. Pakkattai bokana, ianre topa. Aro, betul apa tidak? De'gaga taianre sangadinna taiboka. Ya. Malunra to. Ya. Apa maknanya? Sabunna mattunu bale. Bahkan ada anyaman dari sabun kelapa. Kaddarona, ipake mappadduduaki. Aga tu? Daunna, terjadilah katupa. Lidinya, ipassari. Batangnya, iye ku bola. De'gaga na de' nakke, apa maknanya? Anak, ri munri puramu botting na ancajiko makkeguna ri dua keluarga. Makkeguna ri keluargata, makkeguna to ri keluargana beneta. Iyanaro maknana kalukue. Tetapi aja lalo mancaji tebbu, pammulanna macenning, pattengnganna makemme, cappa'na biang mani ko cemme. Wettunnami botting baru, iya, akkaritutuki sayang. Aja na di makkai, di iya pa makkai tudanno, oh, pengantin baru. Tapi je messu tangasso, iya, tunggu, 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 kakanda, mala payung. Oh. Begitu sayangnya. Ah, sudah dua anak, tallentu benena, tengok taro matamu. Hilanglah. Apalagi ko menre toni alalena macommo. Mabolo toni na de' napiarai alena, apa yang terjadi? Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, iyaro maknana kaluku sibawa tebbu. Yang terakhir, Adinda, pamette tena macceramai. Yang terakhir adalah bekal rumah tangga dalam Al-Quran, atau rumah tangga dalam Al-Quran itu memang ada empat. Satu, ada rumah tangga suaminya soleh, istrinya tidak soleha. Nah, inilah rumah tangganya Nabi Nuh. Passempajang lakkainna, benena makkujangeng. Jadi aja mota masela Bapak Ibu kong kato passempajang lakkainna paggosip benena. Ya, passempajang lakkainna na iyeka benena seksi. Yekko engka bene ustaz, seksi ko messu'i, najinnani pajjappi tu. Iye, demi, desa na de' nakanre pajjappi, cuma maloppo setangnge na pajjappi. Najinnani pangaja, itulah menggambarkan rumah tangga Nabi Nuh. Lakkainna Nabi, benena de' namateppe. Apa yang dilakukan Nabi Nuh? Sabar. Apakah dia menceraikan istrinya? Tidak. Dia memilih bersabar walaupun boleh menceraikan istrinya. Kenapa? Dia punya anak. Maka itu empat anaknya, satu bernama Kan'an, tiga bersama dirinya. Kan'an itu bersama ibunya, dia lama dengan ibunya, ketiganya lama dengan bapaknya. Maka satu yang tidak beriman itu Kan'an, karena dekat dengan ibunya, tetapi tellu anak Nabi Nuh itu mengenal Allah karena didikan Nabi Nuh. Tabbagi dua. Nah, ada rumah tangga yang kedua, suaminya tidak soleh, istrinya soleha. Rumah tanggana Fir'aun je. Ya, benena passempaja, benena pattahaju, na iyakiya lakkainna passobis. Nah, dari itu ki Bapak Ibu, Pak penipu makkokawe, mega ladde si jama-jama. Engka tu Facebookku, Messengerku, nahack tauwe kaman kamelo dui. Dan bahkan canggihnya sekarang orang itu, ada teman saya kirim video, "Melo tongaki jadi, kenapa? Tappata ma video call." Bisanya orang itu sekarang video call dengan wajah-wajahnya orang itu. Jadi seolah-olah iya meto mabbicara. Untung saja teman-teman tahu bahwa iyanatu tau de nengka nainreng aga-aga narekko de naparellu. Bahkan de nasembarang nonroi. Ya, engka nakoro, engka tu di 5 juta nakiring ko rekeningta talenna mai, sissekki ka sedde komi Facebook e. Oh, dena tidak mungkin bahasa menonro melo tu, na mega mo sahabatna itu natipu mo tu te, ternyata benar, tertutupi. Saya punya sahabat juga polisi, dihack, "Pak Ustaz, siapa tahu mau beli mobil harga 150," baru ero gambaran. Saya video call, tappana ero anggota. Tapi sisala nomor e, saya ambil nomornya asli, saya telepon, ternyata tania alena. Coba bayangkan. Maka Bu, hati-hati Bu di, oh Ibu. Mega ladde di ujian makkukue. Tania bapa ngamano, mega mo pangalaken kato. Toba tonga kami de makkukue. Iya. Makanya keritutuki, ko messu lakketa, tajama-jama lakketa, nessu bola, tabacangi astaudiukallah. Bene lo mappagguru messu baca to astaudiukallah. Ena tu maknana magi to matoatta Ibu. Iya topa natama ri bolana narekko iyaro wajo-wajona lakkainna tedding. Assalamualaikum makna, pakajokka majama-jama. Messu lakkainna, naccinrule pakkita. Liko tongeppi naliweng kantoro Golkar belok kanan, deniga wajo-wajona naita enappe tama. Magi na kantoro Golkar, macawe kantoro Golkar ko, iyeto melo dijello. Contoh. Ya. Iyeto si idi, makna lana jokka, jokka ngani alemu. Tennita toni jokka. Tidak didoakan juga. Pekko carana tennasapai siruntu ko kantoro e, engka pajampa, lebih pajampangi ko kantoro daripada ko bolae we. He, bahaya. Mappammulalah biduk rumah tangga. Kapal sudah mulai goyah, dihempas angin yang keras, pecah pada selamat. Nappa to tu di buranewe, ko messuki makkeda to tomatoatta, "Eh, anak, cengako mite bolamu, coppo bolamu." Cinga tongeng mita coppona, aga maknana ro coppona, detto nasale ale onronganna. Tapi maknana, iya, yasengnge coppo pemimpin. Kalau ada suami, suami menjadi pemimpin. Tapi suami yang keluar rumah, ita coppo bolamuna, apa maknanya? Yang menjadi coppo narekko degalakkai benewe. Ite coppo bolamuna bettuanna, ite benemu, nappa ko messu. Riloammu namo maga belana, engngerangngi na, engka tu benemu, engka tu benemu, engka tu benemu, engka tu benemu. Itu si mega te makkukkue ko masuk maggaya pappada ko dega benena. Na iya tomi tu siruntu burane makatae, narekko siruntu to makkunrai makatae, siselle sikakkangnge pada salama. Inilah pentingnya menjaga diri, menjaga diri. Astaudiukallah, ya Allah, aku serahkan dia kepadamu. Yang ketiga, ada rumah tangga suami tidak soleh, istrinya tidak soleha. Ah, inilah rumah tangganya Abu Jahal, Abu Lahab, dan abu-abu yang lain. Pada masa itu, kalau abu-abu sekarang sudah alhamdulillah. Sejak Abu Bakar sudah beriman, ya, lakke maja, bene maja, engka metto tu itu sinrupa-rupa. Oh, engka kampong ujokkai, Bu, maccarama, engka kampong ujokkai. Makkeda ro koro imang, Pak Ustaz. Yekko tama moto botting, itu matu tama ko moto botting. Yekko engka matu koro malolo tappana. Namaega ulaweng mengkai. Yakin ko Pak Ustaz, passobis jama-jamanna lakkena. Kampong seddi kampong jokka. Imangnge makkeda. Sama tongana. Baik, Masya Allah. Ulaweng tonga. Engkani ko aroi. Katoni ko pappada ratu. Katoni ko he malingka. Imenna pole Makka, wah, mappatteki gemmenna. Awe, tegi je monro mammanasi, niga suro engkaga pura magguru ko to mammanasi menre Makka. Ye ko lesu ko pole Makka, pada patada songkokmu napung pappatte gemmulo yolo, niga mengkalinga manasi makkoro. Katongessa. Engka tona wita samako seddi tasseleng, apa wettukku tamaina tattutu matanna tappa milla iha. Aga hero milla, samanna kunang-kunang kapang. Cedde'ka makkeda silo men. Akhirnya saya coba duduk, aga ero milla, penasaran ka seji aga ero milla. Oh, ternyata maddeppe-deppe ka wita, oh, engka kue warna silver ko yase. Atau warna silver ko yawa he. Ah, aga sanna ro? Sedo, sedo. Ah, warna silver yase, warna silver yawa, iko tattutu matanna milla. Oh. Dan yang membuat saya heran adalah bennengnge malolo iyaro ananae, maloloi, nulle makkadaka ufattonga anakna te malolo mopa. Tapi yang mengherankan adalah nenek-nenek milla matanna. Awe, napati masyara langsung apa tu? Oh, nenek, mapotana no. Terlambat upamilla watakkalemu, nenek. Coba. Oh, Ibu, tennia to tu gaya parellu ampe kedo madeceng. Namo mega ulaweng ko limatta, tapi tungkeng kapang boti alena situ lima parikanto daging. Ko irita ulawenna mega jokka pasae, namo kaju natawato aja banna makkulaweng tu. Jokka pasae mo, namo kaju mutawato, sialinna kajutta 1500, adiga sisebbuna, 500 rupiah necca. Aro. Nala mo deceng ko sengka de to gaga. Alhamdulillah komi. Ah, yang terakhir, wekka telluni terakhir, cepat-cepat ceramah. Yang terakhir adalah bahwa ada rumah tangga, suaminya soleh, istrinya soleha. Inilah rumah tangga Ibrahim alaihissalam. Inilah rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka karena suami baik, istri baik, maka akan lahir keturunan yang baik. Itulah Ismail, itulah Ishak. Satu pesan terakhir, Adinda. Bumi dan langit itu ibaratkan suami dan istri. Bumi dan langit ibaratkan suami istri. Ingat, langit tidak menurunkan hujan secara langsung sebelum ia melihat bumi sudah siap menerima airnya. Itu sebabnya langit aga napegau, napamilla yolo kilatanna. Agapi napamarellung yolo. Agapi tanacci-tanacci yolo. Untuk apa milla kilatan? Buat apa mendung? Buat apa ada hujan rintik-rintik? Untuk memberi informasi kepada bumi, apakah kau siap sudah terima air? Jika bumi sudah siap terima air, maka turunlah hujan. Maka hujan seperti inilah yang akan menumbuhkan tumbuhan yang subur, yang segar, yang punya manfaat. Apa maknanya, Adinda? Ye takebbi beneta, na de' nalenna pennewe, aja lalo mulette manre. Nasaba mage, upa-upanna takebbi, na de' nalenna, na yeke tapassa palennekeki lalu natanre, yekko engka matu aja anana najajiang, yenatu betta yetu anana. Maka ketika bumi tidak siap menerima air, lalu turunlah hujan, maka yang terjadi adalah banjir. Bukan menyebabkan tumbuh, tetapi apa yang terjadi? Maka yang ada pun itu hilang, terhanyut oleh air. Itu perlu tapahang di. Iya tommi tu nabetta ananae nasaba yala passa benewe gangkanna monro dara, betta ko makkoro anak jaji. Iya tommi tu namatompo ananae nasaba mage, nasaba bene talliwe keddi'na ko lakkainna. Aga, iya topa nayala tauwe ko ipassai, makeddi to. Akhirnya matongko ananae. Magi pale naboloke anakku, Pak Ustaz, na de toha nabosi. Iyanatu nappe nasaba puramu manre, de mubisse pannemu. Nae bolokeng anakmu namoni de nabosi. Assalamualaikum warahmatullahi. wabarakatuh. Kita sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami mohon padamu, ya Allah, lancarkanlah akad nikah calon mempelai besok. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, bahagiakan rumah tangganya dunia dan akhirat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikan mereka nantinya adalah rumah tangga yang hormat terhadap orang tua, yang hormat terhadap mertua. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tawerengngi awatangeng pada tuha awatangenna Nabi Musa alaihissalam, tawerengngi asogireng asagenangeng pada tuha tawerenna asogireng asagenangeng pangulukka Nabi Sulaiman alaihissalam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tawerengngi asabbarakeng pada tuha asabbarakenna Nabi Isa alaihissalam. Ya Allah, salah satu tujuan pernikahan mudah-mudahan makki wija-wija. Karenanya kami mohon dan meminta padamu, ya Allah, berikanlah kepada kami semua yang hadir, teristimewa lao ri alena calon mempelai, keturunan yang soleh pada tuha tawerenna wija masoleh pangulukkeng Nabi Ibrahim alaihissalam, juga keturunan yang soleha, sebagaimana Engkau beri keturunan yang soleha kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikanlah kami dan anak keturunan kami adalah orang-orang yang mendirikan salat. Kami sadar, ya Allah, kami paham bahwa de'gaga asalamakeng napunnai tasseddi rupa tau narekko de' napapole sempajang lima wettue. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.